Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Turamukanye gutya mu izina rya Yesu Kristo. Reka ndababahisemo Yesu. Abantu twemeye guhitamo Yesu Kristo tumanike intoki zacu hejuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Nkuko babivuze ku mazina yanjye ni Koko Claudia. Ndumuhimbaza Mana muri ntara yacu nziza Rumonge. Mu cyubahiro cyanyu ndabasabe tuzaguruke duhimbaze Imana yacu. Swali, mabegi meachia. Mabegi ya kamera. Ili kuna wale wale ambao wameshika. Wao wamekawia. Nao bikundira muraza kunyiganga mutambe. Kugira ngo duhicubahira Imana yacu. Oya, saidia hiyo. Leo sababu Amor, it's a